Hejka, witajcie w 6. odcinku z Zagrajmy w MSP, czyli bardziej MSP. I to jest moja trzecia próba. Bo takie miałam pierwsze, zatrzymało mi się nagrywanie w środku tego, a ja nadal gadałam, nie? Drugie, miałam straszne lagi. No i teraz trzecia, nie wiadomo, może teraz będzie akurat dobrze. Nie komentujcie tego, usunęłam się na tym. Aha, jednak się nie usunęłam. A, bo nie zaakceptowałam na e-mail. No to się usunę znajoma. Usunęłam się i się nie usunęłam. Dałam sobie ciuchy. To było bardzo mądre. Znaczy nie oddałam sobie ciuchów, bo jeszcze włosy chciałam sobie oddać. I tak dalej, ale oczywiście powiedzieli mi, że to są moje ostatnie włosy, więc nie mogę ich oddać, no. Dobra, napiszę sobie status, że nagrywam. Dzisiaj sobie pogramy z wykrywane karty, bo nigdy w to nie grałam, tak szczerze mówiąc. Albo jeszcze kto powie hejt. Pokój wie, nie mogę. O, czemu nie mogę dalej? Ej, to jest kłamstwo. Nie, dobra, powiem tylko, że nagrywam, bo jak widać nie lubią mnie, no i nie pozwalają mi dalej napisać, kto powie hejt. No to możecie hejt zasłuchać od siebie, Wszystko w porządku. Są to zadania, więc nie. A możemy jeszcze zobaczyć, czy to są prezenty. Są. Możecie mi pomagać, żeby lubić. Nie pokarciłabym. Dobra, gramy. No, najlepsze słodki. Śpiący kot. Nie mogę kliknąć już. Wiecie co, jak tak zauważyłam, że to nawet spoko jest gra. Ale to nie teraz, jeszcze wcześniej. Ktoś tam grał, to patrzyłam. No i zauważyłam, że to jest naprawdę fajna gra. I nigdy w nią nie grałam. No kot jest najlepszy, a szczeniak też w sumie. Nic. Jest najlepszy słodki. Moje karty. Przepyszne. Ten, wie pan, nie? Nie wiem, co jest przepyszne. Oj, przepraszam. Nie wiem, nic nie wziąłem. Nie ma nic do wyboru oprócz frytek, więc wiecie. No. Jestem dziadek. Wiecie co, dzisiaj chyba tylko w to sobie pogramy. Podstępny. Pentagon, Rektor Skinner. Chyba Pentagon. Najlepsze, nieciekawe. Epoka kamienia łupanego. Dalej. No, ocen. Jej. Co? Jak to cudowna kobieta? Nieciekawa, cudowna kobieta. Zadowolona. Angelina Jolie. No, dawaj. Co? O, to ja dostałam. A gdzie ja jestem? W ogóle nie zauważyłam, jestem tam. Najlepsze złoty. 50. No pewnie gwiazdy będą. Pink. Nie no, gwiazdy. Na stówę. Co? Gwiazdy, no. Jestem Debra. Najlepszy promieniujący. Monoki, duże miasto. No wiecie na to. Duże miasto jest bardzo promieniujące. Światłem w ogóle. No ja bym dała duże miasto. Kos 1, 2, 3, nie mogę. Najlepsze chude. Nie wiem, co jest chude. Tom Cruise to jakiś ten aktor, ja nie wiem, kto to jest. Naprawdę, nie wyśmiejcie mnie, jeśli to ktoś super ekstra. Jakie to było?
najbardziej chude, moje prawie ramię, nie mogę. Nic to nie jest chude. To w porze. Co? Zapytam. Ja chcę mieć znajomych. A tak w ogóle do 5. levela, no już skończymy grać, nie? Do 5. 678 fame. Muszę prosić o autografy. Dajcie gra... Co? Nie mogę. Będę pisała wiadomość, dasz autograf i tak dalej, bo chcę mieć 6. level. Żeby już można było dawać prezenty i tak dalej. Będą mieć tak, bo niektórzy nie wiedzą co to grafy. Nie przyjmujmy się, jak ktoś napisze imię. O, pozdrowię ją aż. To jest Lia. Czekajcie, ja jej dam jeszcze linka. Nie no, to jest świetne, chciałam jej podać linka, ale oczywiście wszystko zakrytkowane. To jest przykre. Dobra, więc pozdrawiam. 1, 2, 3, serduszko, Wika. Serduszko, 1, 2, 3. Tak, mam nadzieję, że znalazłaś mój kanał. Poprosimy jeszcze ją. Ale coś podpisała. Patty. Dasz? Napisałam? Tak. Nie rozpisałam. I też napiszę. Co możemy jeszcze zobaczyć? O, może w następnym filmie zrobimy artbooka. Jakiegoś fajnego. No i ja zapewne jeszcze pozapraszam innych. Oddam tą sukienkę za rowki. Komy. Prezenty i grafy. Życzę powodzenia. Dobra, już będę kończyć. To subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie, no i pa pa!